Denggenyo tuy kantak panggep ti paspasama dagiti galat ken sursuro nga permi analaan paspasagit ken inapal ginura ken inapa awan pulos ti babainda ipost da bay ta Facebook da tay tao analaing unay ama kiapa isuda no kuwa tay awan pudno agagayan na tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta tay parabitab chismos at kalsada tay tao abyangot agsisiim ti obrana tay garaw ken tignay mo isutsang kasipot na uraen na ka abigla-bigla uray awan gap-gapuna isuday ta tay agbibisin at dadakets nga apal na Denggenyo tuy kantak panggep ti paspasama dagiti galag ken sursuro nga permi analaan paspasagit ken inapal ginura ken inapa awan pulos ti babainda ipost da bay ta Facebook da tay tao analaing unay ama kiapa isuda no kuwa tay awan pudno agagayan na tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta tay parabitab chismos at kalsada tay tao asadot kenawan no pubrana isuda kita tay mang perperdi day tati libangan da no sikaket gimura idi day tuy akanta nalabit amay saka at ladakes nga apal na Denggenyo tuy kantak panggep ti paspasama dagiti galag ken sursuro nga permi analaan paspasagit ken inapal ginura ken inapa awan pulos ti babainda ipost da bay ta Facebook da tay tao analaing unay ama kiapa isuda no kuwa tay awan pudno agagayan na tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta
tay para bitab, chismos at kalsada. Tay tao, abyangot, agsisiim ti obrana. Tay garaw ken tignay mo, isutsang kasipot na. Uraen na ka, abigla-bigla, uray awan gap-gapuna. Isuday tatay agbibisin, at dadakets nga apal na. Denggenyo, tuy kantak, panggep ti paspasama. Dagiti galag ken sursuro, nga permi analaan. Paspasagit ken inapal, ginura ken inapa. Awan pulos, di babainda, ipost na ba'y ta Facebook da. Tay tao, analaing, unay ama kiapa. Isudan no kuwa, tay awan, pudno agagayem na. Tay tao, analaing, asuma uting iwat na. Isuday ta, tay para bitab, chismos at kalsada. Tay tao, asadot, kenawan no pubrana. Isuda kita, day mang perperdi, day tati libangan da. Nusikaket gimura, idi day tuy akanta. Nalabit amay saka,